ចាសសូមជម្រាបសួរនិងសួស្តីសាស្ត្រាចារ្យសិស្សទាំងអស់គ្នាចាសថ្ងៃនេះវិញមកជួបជាមួយអ្នកគ្រូសាស្ត្រាថ្មីនៅមុខវិជ្ជាសិលធម៌ពលរដ្ឋវិជ្ជាសម្រាប់ថ្នាក់ទី10ចាសនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះដែរគឺអ្នកគ្រូលើកឡើងនៅក្នុងជំពូកទី2ចាសដែលនិយាយអំពីវប្បធម៌សន្តិភាពចាសយើងចូលទៅដល់មេរៀនទី4របស់យើងគឺនិយាយអំពីសុខៈមង្គលគ្រួសារ ចាសដែលបង្រៀនដល់អ្នកគ្រូឈ្មោះបួយសិនាគ្រូបង្រៀននៅមុខវិជ្ជាសិលធម៌ពលរដ្ឋវិជ្ជានៅក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនចំនួនថ្មីនៃវិទ្យាល័យព្រៃលៀមចាប់បែកគ្នារយៈពេល1សប្តាហ៍នេះតើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយជាទេចាសនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរគឺអ្នកគ្រូបាននៅឡើងនៅក្នុងមេរៀនទី4ចាសដែលមានចំណងជើងថាសុខភមង្គលគ្រួសារ ចាសអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចារាល់ថ្ងៃគឺយើងរស់នៅជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសារមែនទេចាសអញ្ចឹងប្រកាសជាចង់បាននៅសុភមង្គលមួយនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារអញ្ចឹងថាតើយើងត្រូវធ្វើបែបណាដើម្បីឲ្យបង្កើតនៅសុភមង្គលនៅក្នុងគ្រួសារយើងបានចាសយើងមើលទាំងអស់គ្នាការរស់នៅជាមួយគ្រួសារជាកត្តាមួយនៃប្រភពសុភមង្គលរបស់មនុស្សគ្រប់រូប នឹងអាចបន្តវងត្រកូលទៅចំនួនក្រោយរបស់ខ្លួនឲ្យបានគង់វងមិនសាបសូន្យអញ្ចឹងយើងរាល់ថ្ងៃយើងរស់នៅជាមួយគ្រួសារចាហើយគ្រួសារនឹងដែរគឺជាកត្តាមួយផ្ដល់នូវសុភមង្គលដល់ពួកយើងគ្រប់គ្រប់រូបនឹងចាហើយក្រុមគ្រួសារនឹងដែរគឺជាអ្នកដែរបន្តចាពូជពងវងត្រកូលចាពីចំនួនមួយទៅចំនួនមួយទៀតសុភមង្គលគឺសំដៅទៅលើអ្វីដែលធ្វើឲ្យមនុស្សយើងរីករាយនិងសប្បាយចិត្ត ចាអញ្ចឹងពាក្យថាសុភមង្គលក្រុមគ្រួសារណាក៏គេចង់បានទទួលបាននៅសុភមង្គលនឹងផងដែរចាដែលសុភមង្គលនឹងគឺសំដៅទៅលើអ្វីដែលមនុស្សយើងរីករាយសប្បាយចិត្តចាអញ្ចឹងនៅក្នុងក្រុមគ្រួសាររបស់យើងដែលគេថាជាក្រុមគ្រួសារដែលមានសុភមង្គលតើតែក្រុមគ្រួសារនឹងមានភាពរីករាយមានភាពសប្បាយចិត្តហើយអារីករាយសប្បាយចិត្តនឹងវាទទួលបានមកពីអ្វីខ្លះចាយើងចាំតាមដានតទៅទៀត ចាដើម្បីឲ្យក្រុមគ្រួសាររីចម្រើនអភិវឌ្ឍត្រូវការមានកត្តាផ្សេងៗទៀតមកទ្រទ្រង់ដូចជាចាផ្នែកសម្ភារៈផ្នែកស្មារតីមនោសញ្ចេតនាប្រពៃណីនិងច្បាប់សង្គមដែលផ្ដល់ការរីចម្រើនលូតលាស់គ្រួសារនីមួយៗប្រកបដោយសុខសុវត្ថិភាពដើម្បីទទួលបាននូវសុភមង្គលក្រុមគ្រួសារចាមនុស្សយើងសប្បាយចិត្តរីករាយតទៅ តែមានកត្តាគ្រប់សមណាដូចជាសម្ភារៈស្មារតីមនោសញ្ចេតនាប្រពៃណីច្បាប់សង្គមចាទាំងអស់នឹងហើយទើបធ្វើឲ្យក្រុមគ្រួសារយើងបង្កើតនូវសុភមង្គលបានចាជាងចូលទៅដល់ចំណុចទី1ដែលនិយាយអំពីនិយមន័យគ្រួសារអញ្ចឹងបងប្អូនធ្លាប់បានរៀនហើយរៀនរួចមកហើយចាពីថ្នាក់ក្រោមៗមកតាក់ទងនឹងពាក្យថាគ្រួសារដូចនេះដែរថាគ្រួសារ ចាប់អូនអូនអត់គ្នាប្រកាសជានៅចាំមែនទេចាយើងរៀនច្រើនមកហើយតេតតងនឹងគ្រួសារមែនអត់គ្រួសារគឺជាក្រុមមួយដែលមានសមាជិកប្តីប្រពន្ធកូនស្ថិតនៅក្រោមដំបូលផ្ទះតែមួយចាអញ្ចឹងអ្នកដែលរស់នៅក្រោមដំបូលផ្ទះតែមួយជាមួយយើងគេហៅថាជាក្រុមគ្រួសារចាជួនកាលមានប្តីប្រពន្ធមានកូនចាហើយខ្លះទៀតក៏ចាសព្វថ្ងៃនេះគ្រួសារខ្មែរយើងខ្លះរាប់បញ្ចូលទាំងម្ដាយឪពុក និងសាច់ញាតិស្ថិតនៅក្រោមអាណាព្យាបាលរបស់ខ្លួនផងដែរចាអញ្ចឹងក្រុមគ្រួសារខ្លះគឺមានតែចាប្តីប្រពន្ធកូនចាក្រុមគ្រួសារខ្លះទៀតក៏មានចាជីដូនជីតារស់នៅជាមួយឬក៏សាច់ញាតិផ្សេងៗក៏រស់នៅជាមួយគ្នាផងដែរចាអញ្ចឹងឲ្យតែគាត់រស់នៅក្នុងដំបូលផ្ទះតែមួយអាហ្នឹងគេហៅថាជាគ្រួសារមួយហើយចាចំណុចទី2និយាយអំពីអាពាហ៍ពិពាហ៍ អញ្ចឹងសួរថាតើអាពាហ៍ពិពាហ៍ជាអ្វីចាបងប្អូនធ្លាប់ឃើញធ្លាប់បានឮចាហើយក៏ធ្លាប់បានដឹងខ្លះៗដែរមែនទេថាតើអាពាហ៍ពិពាហ៍ជាអ្វីអាពាហ៍ពិពាហ៍គឺជាការផ្សំផ្គុំយ៉ាងឧឡារិកជាផ្លូវការតាមទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីរវាងបុរសម្នាក់និងនារីម្នាក់ដើម្បីបង្កើតបានជាគ្រួសារមួយចាអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាធ្លាប់មានសាច់ញាតិ ចាបងប្អូនដែលគាត់រៀបអភិភិពាហ៍មែនទេចាអញ្ចឹងការរៀបអភិភិពាហ៍នឹងដែរគឺជាការផ្សំផ្គុំចារវាងបុរសម្នាក់និងនារីម្នាក់ចាដើម្បីឲ្យគាត់បង្កើតទៅជាក្រុមគ្រួសារមួយដើម្បីឲ្យគ្រួសារនេះអាចស្ថិតស្ថេរដើម្បីឲ្យគ្រួសារនេះអាចស្ថិតនៅយូរអង្វែងបានរុងរឿងហើយមានផ្លែផ្កា
cà riêu áp bì bìa trở thành miền lẹ khăn mùi chùm luôn để trở miền chà chẳng trong cửa xa này mùi này mùi ca bằng cao chùm nó được cửa xa này mùi này mùi cứ cái chăng bán trong cửa xa nó thật thế dù một vài mẹ nế chà chăng ai chỉ vượt áp bì bìa nó viết miền phai ca định rụ lót chà miền sọc sọc hẹn mình cổ tờ chẳng thật tao trở miền lẹ khăn ấy khác đầm bây ai chà áp bì bìa khai chỉ cửa xa mùi nó miền sọc hẹn mình cổ bàn chả lẽ khăn bên được chìa thì mỗi cứ lẽ khăn xong thì rẻ lẽ khăn xong thì rẻ cứ kê dựng đáy từ lờ à phía bếp bếp ai bởi bởi tờ bán lưu trả tái con pro sợi miễn sọc của phiếp là ổ mòm muốn nâng miễn xe mà tập hiếp ai chính châm khuôn ảnh bàn chả chẳng nơi không lẽ khăn xong thì rẻ nâng lai cứ kê trong dựng đáy từ lờ tàng con pro tàng con sợi đã được bởi bởi cho mỗi khi nâng cứ trở tái mà lẽ cứ miễn sọc của phiếp là ổ chả miễn cũng lắng mòm muốn chà hai mình giảng tiếp cứ tới tài miến chà sự mặt tập tiếp không cao chỉnh trong khuôn ảnh bàn chà chẳng về để dương chập này thì bảo vì vì chỉ muốn cái hai cứ cái hai tháng chỉ cầm cù sa muối cứ lên tới cao phân vẽ phí ở cục mặt đài thì thời chà chẳng dương thử thương mất miếng sự mặt tập tiếp chỉnh trong cầm cù sa để khuôn ảnh bàn một cả lần chà hai tại tôi đừng sau tập tiếp họ đai cứ chà bớt sân chỉ dương nên sau tập tiếp mình lo tế dương cùng chạm bạch toàn rì bảo vì chỉ một khi ấy chả chẳng dương thể thượng mới chẳng nào mình sẽ có kịp đó đảm bay ấy chả đảm bay tới bà con bà bò trình châm chỉ vứt xâm rạp trong cô xa dân bàn bởi xin chỉ dương miên chỉ người đừng cáp xem xe chả bà con chứa bị ba nơi không ca co sang công cô xa dương áo bàn rừng mòm này lẽ khăn tí bí cứ tệ tôn tình năng lẽ khăn về tình hiền chả lẽ khăn về tình hiền đúng bạn nào bạn ai ở phố tên song kháng từ xua chật cồn ta prom từ tuổi dục nghĩa đại rồi tề chả bà con mình prom bạn ai ở phố mình từ một không chật cồn lời vì prom nằm ở miền cả bảy bạn nghĩa nơi thời cao chả chẳng lẽ khăn về tình yêu nó cứ tẹt tôn tình nó nỉ say chả ca prom riêng chả chẳng ca để bà phi phi nó đây chả bù rong mình nhẹ nỉ ri mình nhẹ men còn tái cứ ở bụng ở đây đang xong khang nâng trời tái xua chất đa côn đem bì sân thật ta tự tùa rư cư prom tự tùa dô khỉ đại được tề chà bà sân này quạt tùa prom tự tùa chà dương rượu tùy việt quạt bà ta bà sân chỉ quạt mình prom tự tùa tế cứ ở bụng ở đây đang xong khang thứng cư mình trời bọn khóm chất cồn lời chà bà sân chưa quạt ọt prom tự tùa dô khỉ bọc khóm quạt ở riêng ca chung một khí chà ai nâng thay mục tớ ai nâng miền cá bày bạc như là thay cao tiền chắc bà sân chỉ quạt mình prom mình nhiều problem thế xung cùng một hỏng cột anh nói vì tệ toàn tình cả tao vì tình hiền á chàng chẳng có vị trí cả tao mũi đá đà bằng hai những pizza kẹm của cô xa bằng xin chỉ quật ca hơi quật luôn nữa cho sùng lòng phía chà ai chà thôi công cô xa nắng mình mình sụp hẹn được cô phòng đài lẽ khăn tị bấy cứ lẽ khăn xung cùng chà lẽ khăn xung cùng nắng cứ bạp ná chấm nóng đây propon mình ái thật thế lơ chăn tẹt lõ này nhẹ từng pì tê con tai trời miền ca cho cây chầm giá lơ bình chỉ ở tràn của lực hán nằm bấy khai chia cú xoa mấy phe gì sọc cho bằng cái này bình ý trời tài riệp chóng à phì phì phía tờ tám tùm niêm tùm lõ bảo bây nấy xóm xóm cùng chà mình chẳng tẹt tôn tà nâng lẹ khăn xóm cùng chôn ca tớ ạ chà dương sẽ lãnh khánh hay con tai còn tháng chả ăn miên ấy chia hoa tang chia sạ hơi phiệp đầy thà ai chạy lẹ bán to tế dương thằng pi nẹn nó tự bán cho atran của cổ than bên chia atran của cổ than đầy dương hào chả một tiết tha chia eta silver chả chẳng phải để bà pi pi hái cứ dương thì cho sầm bớt à pi pi chả đầm bay ở dương và còn chia chạy lẹ thà dương chả chia đây và buôn muối sọc bảm chả hái dương và đầu bị thi thì bà pi nặng đá cứ chia thì hai tháng thì thi tam tùng niệm tùng lọc được bảy này dương niên tam thì thi tam tùng niệm tùng lọc được bảy này nắng thì thi lớn lời chấp bàm cha trầm trời nắng tươi thì hai tháng bình quân từ tám lệ khánh xuống cúng trầm trời cha ở lệ khánh thì bốn cứ lệ khánh khang lớn sờ bị chìa lớn sờ là thóa cứ chỉ còn là thóa chả nhà thóa để chỉ cái tái tro trúng ca rủ nớ nâng sẵn đạp nó được bọc rủ xà chà đình đi hai trời tiền tiên được hiệp sổ trắng được quyền khí nâng khí nâng chết chui chạy ủng lấy ca nghi khí nâng nông khổng rủ xà chà nhưng chẳng tệ tông tên nâng lẹ khăn khăn phân sở vị trì nhưng chẳng bắt đây bổ bồn chà
trời tại miền crom sẽ là thoa chúng phục nhiệt từ vĩnh tới từ mốt đang bơi ở crom cua sai dương nấc chả và có từ đâu sự hẹn một cùn chả tim muối tẹt tôn từ nấng hiệp sma tròn chả chứ đây muối propon muối chả trời miền đây trời miền hiệp sma tròn chúng muối bốn propon trời miền hiệp sma tròn chúng muối nằm đây chả cùng bấy miến lẹ băng chúng muối niềm chả hai tẹt tôn nấng crom cua sai một phòng đai dương mình thử bay trái thảo muối chỉ càng nghe ở đây muối chỉ càng nghe và bốn nên chẳng chỉ cách ca nghe thành ót đại dương ai chui cái nghiệp bán cư dân tới tại chùi nghề chả chẳng nên không không cơ xa là tiền chả ai quát thơ ca tỉnh tí nẹ chả và co pro chùm nấu ban tỉnh tí nẹ chả miên cây ca thì thành luôn mà nó môi chùm nôn tiết không cơ xa môi chùm nôn tiết có quát ở đây chỉ nẹ rô chùm nấu vì khẳng cãi hai và bốn cơ chế mệt tiệp phòng đài chả tốt bây chìa và bốn chìa mệt tiệp phòng đài quát co miên cây ca nghe được không tiết để thơ chìa chả chỉ trả được không tiền phòng đài chẳng ạ ở đây và bốn cư dân mình trở cất tha o mua chỉ càng nghiệp đây mua chỉ càng nghiệp vốn nè chắc bà sân chỉ khơi nhẹ nam mua rồi vô cha hai cây ca nâng dương ai đùm lệ bán dương trời tài chế chui chạy đùm lệ thì thưa cha nâng tớp cha bồng pinh là lẹ khám plus sơ vị chìa cha chắc ạ cha bà con ngọc PVP nâng đai dương ai bồng pinh ban tam lẹ khăn tẻo buồn nâng lẹ khăn xong rồi đấy lẹ khăn về tình yêu lẹ khăn sống cốm nâng lẹ khăn khăn plus sơ vị chìa nâng bán chả cứ cứ chia một thay để thua ở công cụ sai những miếng sọc sụp hẹ miếng miếng cồn chả chắc nơi không sắp đàn ấy cứ nẹt cứ đồ lực làng tài còn đang chừng nổi tết mà đọc ôn chả hai ôn ôn từng ở kia sang khai mình không xa mê riết có chỗ từ không sịp hơi được bỏ ôn chả nằm bởi tục xin đọc ôn ôn mơn ngày cao tiền chả chỉ trong cõi phong đá chả nẹt cứ đồ sung chung bỏ ôn ôn nâng công cụ xá chả ở miền sọc sụp hẹ lõ nâng miền sọc sụp hẹ miếng cồn nâng công cụ xá chả hai chia phốt bi chung ngứ tiếng lai chả thay tông sự phục hiệp tình ọc nếp phong chả sống ọc cốn nâng sống dùng điểm liền.